Sinampati kita si meregege gelah kita pagu ibas ngalaken perbeben. Liasa Tuhan Yesyana si rasa lala. Amin. Berita karena perubahan rasura-surari bata. Jana olah simpan rawan lusa benuari. Perpalaskan Efesus 4 ayat 26. Mari dage si puji Tuhan. Haran hitam dendenta nomor 176 sindekan karya sada setelu.
Ibatan tahe malias perpuah. Ietana makala bukita ngasuh mulai dirinta ibas kuasa kematian nari. Maka itebusina kita arah kematian Yesus. Gelang olanai kita ikuasai kematian dingin bene ibas dosanta. Si puji di bata arkiteken lias Athena manbanta alu ngendeken kitab dendenta nomor 205 ayat 1 ras telu. Adi tatap di bata kubas pusuta skala-skala, pusuras uga, pusuras ukur si kugange idapeti di bata ibas dirinta. Idapeti nandia pusu sidem pengatakan bujur, ibas keselamatan si inggo ijujur kena. Idapeti nandia perukuran si ngergakan keleng Athena. Pusuras ukur si gange idapeti di bata ibas dirinta.
Mari siakukeun dosanta ara dendenta ibas kitam denden 233 sende kene sada setelu. Dosa kita terang, orang dagi pedekatan. Tuhan Yesus kau berkenan, di mana pegang waris di sana. Kita dari Tuhan Yesus di Maria. Berita pengalami dosa. Di batanda setiap kelengatena larsibat. La itatakina dosa manusia si menuat mekelesa. Emaka selaku persurun di bata, aku neken katana manbantas si ngecap rasnakuken dosanta nina di bata. Aku kap di bata sinasapken dosa-dosa. Jana si kulakoken arkiteken bagekin biakku. Lanai ku peingat-ingat kerina dosa-dosandu. Arkiteken dosanta enggo isasapken di bata, si puji ia ara endendenta nomor 260 siwa sindekene sada setelu.
bagin si pemenang. Mari si dekeken sada pujin-pujin arah kategori Mamrenari. Terpuji gelar Tuhan, arah puji-pujian arah lembaga Mamrenari. Ngundaring gosa kita ngoge kata dibata bagin si pemenang, si buat ibas
Kitab Ketangkasan 5 ayat 10 sada se 10 4. Adi Seri halaman Pustaka Sibadiata Ibas Padan Simbaru halaman 456. Ketangkasan 5 ayat 10 sada se 10 4. Iogekan kami secara tunggal ibas cendanari mari ras-ras perdatekan Pustaka Sibadianta. Kitab Ras Anak Biri-Biri. Jenari kunehenka janah kubegi seorang malaikat meribu-ribu dengan erjuta-juta teremna. Tadi sia kerinang kelewati kursi kini rajan makhluk si empat ras pertua alu seorang megang rende malaikat anak biri-biri singgo igele metunggu ngaloken puasa kini bayaken kepentaren gege kehamatan kemuliaan ras puji-pujin. Jenari ku begi rende kerinah makhluk subuh si langit idoni iterudoni ras ibas lawit gendekna kerinang gelu sinasalit. Ia si kundul ikur si kinrajan me anak biri-biri man banala puji-pujin kehamatan